Haimena ze tingchu ma i zai haimena ze Zeme mâ ngka ge kelum de lei. Namai ndi keu zi 20 tingkum kum 2025 naimik mai tingchu gu Zeme mâ ngka i Ahuingkuame ne Zeme ka gene haimena hang rang gai zai paulia gai de ra de lei. Namai tingchu gu karchibe rasam Zeme mâ ngka ndu railangbe tew ze Indiaram kedeime peting ketiebe gene hênam sipaime pebau ze pe gu organisation lei ze rang ze bambe TRF hênam sipai du ze chunane America kedeime ne du hênam sipaime gu list ge ze teigut kai nde lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge Pahalgam attack tewbe gu responsibility du aime bau TRF hênam sipaime bau ne lu kau de lei. Zai aize TRF gu full form ze The Resistance Front lei ze kacheu de lei. Zai chunane aime bau du du US, America kedeime ne du hênam sipaime pebau lei ze rangchiak kai de lei kacheu de lei. Jammu and Kashmir Pahalgam attack tewbe ge Navy officer peu pakeringbe ngga gai dibe ziegene pepeu ne pelung tew ze Asir Munir kacheube peu du sa ze nang name zai nang kiname ramme ze aigumbe nchui ge hênam sipaime ne penui keringbe tew ngga gaibe mai dezaine ndaigumbe ria melung tew ku mei kacheube ze ningdau gu lei ze rang gai de lei ze sa lei. Aadhaar card lam ge chunane KYC tew ra hangge, tewseube gene tew ra hangge, Udai melam gene kahechibe ta ze tewchu ra hangge chunage tewtat che lamui lei ze kacheu de lei. Zai chunane Aadhaar card KYC tew ra hangge OTP du nang mak ku zai nang gu Aadhaar card gu number du nang mak ku lei ze kacheu de lei. Zai aize KYC tew ra hangge nang company ge mâtâtew mei nung ne bank ge nang tau tew ra hangge wang mei belua OTP du nang mak ku zai Aadhaar card gu number ze du nang mak ku lei ze kacheu de lei. Zai chunane nang gu QR ze ngtai ge bam gu chunage anui online gene teitatew ze kachak rangkâng lang tat lang wang ra hangge teitatewbe QR gumbe Aadhaar card gu ze du QR bam gu lei ze kacheu de lei. Zai chibe QR ge scan tew gai dezaine nang gu lapena ne details ze pat kam di gu lei. Chunane OTP benai a Aadhaar number ramme pei ze OTP ramme mâ tew ra hangge nang ta kam gu de lei ze sa lei. Indiaram kedei ge bank dilangbe SBI, State Bank of India du ze Global Finance ne kelang gai de lei ze kacheu de lei. Zai aize kelang gaibe ze petâtew yibibe ziegene lei ze cheu zai State Bank of India du ze kedeirei gu best consumer bank hangge kelang gai de lei ze sa lei. Aam Aadmi Partyme ne sa nchi chiak che sa gai zai chirmak ze Sanjay Singh kacheubepeu ne sa ze Indian Alliance gu bloc gene Aam Aadmi Party mâ ne lape nchi chiak te lei ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze Sanjay Singh kacheubepeu ne sa ze aize napoine nta ramme mak lei ze sa lei ze kacheu de lei. Indiaram kedei ge turambe ki ze samrambe ki dilangbe Supreme Courtme ne Centre Governmentme du ze NIA, National Investigation Agencyme gu case ramme ne mâ kedabe court gene hesamram rabe hangge special court teleu ra hangge rang gai de lei ze kacheu de lei. Pelam zane chuna Supreme Court gene aigumbe case misongga ze pezat kecham kechambe hesamram keu ra hangge pehî ze du ga zai chirmak ze case ze keka kesangbe ziegene National Investigation Agency, NIAme gu case ramme ne special court teleu gai lu ze chiliane hesamram rabe hangge Supreme Courtme ne Centre Governmentme du ze rang gai de lei ze kacheu de lei. Zai chirmak ze aize kelobe lungki ge tew ra hangge du rang gai de lei ze cheu ze aize Centre Governmentme ne kelobe lungki ge aize special court teleu mak lei dezaine under trial kau mina kesiame ramme du du mpat ra hangge miduangga ze anui ane mpat pa kai gu de lei ze sa lei ze kacheu de lei. Acheu zane Indiaram kedei ge peka peka ke aigumbe ziemmename je kedungbe kakeheibe hereuki school zai chirmak ze bus station zai gari ramme parking tewbe bam railway station aigum ramme du ze bomb ne tew nsia tu ra hangge kedungbe gu mel ramme ne langwang kansui de lei. Kane leustu chuna kakge Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze tingnaimi pui nsangne school ki du zai lesi kaketeibe ki du ze bomb ne tew nsia tu gu lei ze kedung ze keheiwang ze bam de lei ze kacheu de lei. Ndamai ge du Indiaram kedei gu capital Delhi ge mel gene school pelane 45 du ze target tew ze Bengaluru ge ringeu school du ze bomb ne kamsia tu gu lei ze kakedungbe gu mail ze wang de lei ze kacheu de lei. Zai chipau chang dadege Indiaram kedei gu capital Delhi ge ze police gu security ze du kai ntua gai zai chirmak che chibe mail ge ze langwang gaibe napoine pum ramme bomb ne kamsia kam dibe pepui pepeu zai pe gu parentsme ramme ngau gai dezaine penui sui i gu lei ze chibe mail ge ze rau lu ze langwang de lei ze sa lei. Menâu benai menapeu kelaktewbe lam ge Indiaram kedei ge Bombay High Courtme ne hesam ze ram gai de lei ze kacheu de lei. Zai Bombay High Courtme ne sa ze menâu benai menapeu kelaktew lu ze menâume menapeume taige physical relation teleu ra hangge zai tew ra hangge lun mak ti zai nane aize kelaktew ta rabe gu pe pî bang zai pampui lei ze kacheu de lei. Zai Bombay High Courtme ne chige case ge hesam ramkeube luage penâu benai penapeu ze aigumbe physical relation ze penâu ze lun mak ze bambe ziegene zai chirmak ze penâu ze penapeu taigene pe keu nsangne kacharangkang lak ge demand tew ze bambe ziegene Bombay High Courtme ne penai kakge kelak ze tew ta ra hangge pei gai de lei ze sa lei. Chhattisgarh State ge nam sipaime nai a Indiaram kedei gu sipaime kakge kanggi de lei ze cheu zai chige nam sipaime mina hangserukme penui keringbe ze ngga gai ti de lei ze sa lei. Zai aize encounter tew ze kanggibe ze Abujhpur kacheube bam ge lei ze cheu zai chige nam sipaime penui mina hangserukme penui keringbe ngga gai dime gu kechaipum ramme ze du recover tew kam lu de lei ze sa lei. Chhattisgarh State gu keraibe ting Congress Party lam gene Chief Minister tew ze bamme peu Bhupesh Baghel ki ge ze EDme ne raid tew ze chige mâ kakemetbe ziegene Punjab State ge ze pe ki ge gu lu ze EDme ne kemetbe ziegene lu gai lak ze protest ze tew de lei ze sa lei. Punjab State Ludhiana kacheube bam ge professor taige fraud kedibe tew de lei ze kacheu de lei. Zai professor du ze hezie 14, 14 days riagumbe digital arrest tew lu ze bam de lei ze cheu ze chipau chang dadege chibe peu professor taigene kecharangkang lak ngkai sune du kie ze duai tat ndi de lei ze kacheu de lei. Zai pechu ze ED, CBIme tak tew lu ze fake call tew ze, zai video call tew lu ze mpau ze digital arrest ze tew hang ze bam de lei ze kacheu de lei. Kane leuse du pa ze pe gu account gene kecharangkang lak ngkai teitat tibe chî mak ze bam da, kane leuse du SMS alert wangbe gene chipat de lei ze kacheu de lei. Chibe ziegene chuna ting ge aigumbe fraud call zai chirmak ze policeme tak tew lu, inspectorme tak tew lu, ngkau kau tak tew lu ze nang chu chua dui ze kecharangkang kie mei nung ne nang gu phone number ge OTP ramme kie mei pe luage nang gu privacy details kiebe luage beramme taige share tew mak ra lei kacheube haimena ze chitau gai de lei. Pelam zane chuna ting ge fraud tewbe, scam tewbe zai chirmak ze digital arrest ramme ze du kie kakesangbe ziegene nting chi ze nting le ra haimena ze rangtau gai de lei.